Steddfod. Chi'n gwybod beth sy'n mynd ar y nyrfs i am y Steddfod? I chi? Wedodd chi. Cerdded rownd ca yn llawn o fwd a glybaniaeth. Yn cwrdd â pobl chi ddim wir eisiau cwrdd â nhw. I chi bydden nhw'n mynd ar eich nyrfs chi mewn unrhyw beth arall ar un sgwrs mae rhywun yn ei gael bob tro. O, joio, ble chi'n aros, chi mam yr wythnos? Na, dim diolch. Be sydd wedi taro fi yr 10 mlynedd gyda'r Steddfod yw, mae rhywun yn ennill cystadleuaeth ysgrifennu, drama, gader, goron yr Steddfod. Peth nesaf chi'n gwybod, maen nhw'n sgwennu sgript i bobl o com. Un peth fi'n rili gweld eisiau am yr Steddfod yw amser o'n i'n ifanc, a mi'n cofio mynd i Steddfod Tregoir yn 1890 rhywbeth neu rhywbeth fel arfer. Oedd wastod rhywle tu fas ar y Steddfod, oedd un o'r tafarndau yn dod yn HB, home base, a wedyn oedd ffindo rhyw caffi bach arall, HBB, home base bwyd. Oedd e ddim byd i wneud ar maes, a oedd cymeriad yn y llefydd na, a oedd cwrw TD. Wedyn, wrth gwrs, mae'r Steddfod yn symud o le i le bob blwyddyn, ydyw e? Gogledd de. Llefydd mwy anghysbell, Pwllheli, Abersoch. Prisiau bwyd. Os ydych chi'n mynd yna am y dydd, a chi'n cael falle cwyno, te, falle tym bach o swper, cyn i chi'n gytre hefyd. Chi'n mynd i hala o leia campynt, achos mae eisiau mortgage arall yna chi i brynu'r bwyd sydd ar werth ar faes yr Eisteddfod. Wyt ti'n ma'n trenu dros y teuluodd yma sy'n mynd, chi'n gweld nhw, chybod, mam, tad a 5 o blant, mae rai bod e'n costi ffortiwn iddyn nhw i fita ar faes yr Eisteddfod. So, ie, sy'n neis sy'r prisiau yn dod lawr tyme bach. Chi'n bod, na gyd maen nhw'n gweud yn y Steddfod yw'r un bethau, helo, siwmai, siwd i chi, gathoch chi Steddfod dda. Sa'i wedi gweld chi ers cwrs Bangor, neu cwrs Bala, neu cwrs yr Urdd. Ei, sy'n mots da fi, clytiwch chi bant. Wy'n joio'r Steddfod, ond please, pidwch am ymlaen am y Steddfod, right? Os nygych chi'n lico'r Steddfod, pidwch a mynd. Ond, yn y Steddfod, beth sydd yn wath byth, pobl yn adrodd yn enwedig, neu llefaru, yn adrodd neu llefaru, a chi'n gweld y mamau yn y gynulleidfa yn gweud pob gair gyda nhw. Wy'n credu hefyd erbyn hyn, gyda beth sy'n digwydd gyda'r tywydd a'r hinsawdd fel petai, bod eisiau cynnal y Steddfod yn hytrach na wythnos gynta Awst, le ni'n gwybod bob blwyddyn bod e'n mynd i bisio lawr trwy'r wythnos. Bod ni eisiau nawr i'r trefnwyr felly dechrau meddwl am drefnu'r Steddfod, neu lle mis Mawrth neu felly mis Hydref. Hynny yw, pryd mae'r haul mas go iawn. Ond pam na newn nhw uno yr Eisteddfod genedlaethol a'r Royal Welsh Show? Mynd fan'na bob blwyddyn. Soddio lot o arian Esbydrydec hefyd, cofiwch. Ffermwyr ifanc. Na gyd ti ar Esbydrydec, dyddi yma. Sioeau ffermwyr ifanc. Steddfod. Steddfod o'r anifeiliad. Neud sens i fi. Ond fi gweld eisiau, rili gweld eisiau, mynd rhywle a gwybod bod yna rhyw dafarn bach tu fas sy'n mynd i wneud ffortiwn am wythnos. A bod fi'n just yn eistedd yn HB a meddwl wedyn am ble o'n i'n mynd i cael brecwast yn HBB. A peth arall am y Steddfod ydy y clones yma i chi'n gweld yn cerdded rownd. Pawb yn gwisgo'r un peth, yr un handbags, y brethu'n Cymraeg. Come on, clones yw na. A mewn yn y pafiliwn, beth sy'n digwydd? Ie, cystadlu. Pob lwc yn nhw. Ond please, pidwch cymryd y Steddfod ormod o ddifri. Chi di ennill y Steddfod, beth mae'n golygu? Dim lot, mae'n bethau pwysicach. Defnyddiwch e fel springboard, neu fel an end to a means. Neu means to an end, anyway, fi'n mynd ar y nerfs yn un nawr. A oes heddwch, heddwch.